warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki nasaba pammase nennia kamasena Puang Allah Ta'ala. Engkasiki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dalam pengajian sekali dalam satu bulan. Alhamdulillah, kita mudah-mudahan dimudahkan selamanya, insya Allah, dalam hal kebaikan. Sitongenna, ini adalah akhir bulan bukan, karena ini persiapan memasuki bulan Rajab. Jadi, sitongenna besok malam itu adalah sudah malam 1 Rajab. Iya. Jadi tanggal hari Ahad itu sudah 1 Rajab, berarti besok malam adalah malam, sudah masuk malam 1 Rajabnya. Iya. Jadi engka tu amalan makanja ipigau, Bapak Ibu sekalian, ya penting usampaikangi, nasaba termasuk i malam 1 Rajab itu adalah malam yang doa mustajabah. Iya. Jadi wettu makanja yonroi millau doang itu malam 1 Rajab. Walaupun secara khusus memang haddese'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri, syahru Ramadan syahru ummati." Itu sebenarnya tellu nateppu Nabitta. Jadi syahrul Rajab syahrullah. Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Sedangkan bulan Sya'ban adalah bulannya Rasulullah. Sedangkan bulan Ramadan adalah bulannya umatnya Rasulullah. Aga maknana, engka tau panrita maknaiwi haddesae, makkeda syahrul Rajab syahrullah, iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Berarti amalan yang paling bagus ipigau narekko uleng Rajai adalah istighfar. Matu ko Sya'ban i salawat. Sedangkan nanti Ramadan bacaan Al-Quran. Jadi tellu, itu 3 bulan. Jadi mappammulai esso Aha, iya ko to melo na istilahnya mau melakukan satu wirid, maka baca istighfar, tapegaiwi. Aja napappada jumlana istighfarta di hari-hari yang lalu. Misalnya makkeda idi ero bacaengngi biasa istighfar tabe ke 100 mi, maka cukupkan 1000. Jadi iya uleng Rajab matu e adalah bulan yang dikhususkan untuk istighfar. Makanya disebut syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala. Yaitu ko ulenna Puang Allah Ta'ala, kita ipegaiwi istighfarta lao ri Puang Allah Ta'ala. Dan juga sekaligus banyak bertaubat. Engka to tu makkeda bulan Rajab adalah bulan menanam, sedangkan bulan Sya'ban adalah bulan menyiram, dan bulan Ramadan adalah bulan menuai hasil. Bettuangenna okkoki e ulengnge mattanengnge, makanya perbanyak istighfar. Bahkan engka tau mengambil amalan yang kuat puasa, Iya magala e mappuasa, engka mappuasang itu tellumpuleng. Mappammulai Rajja nappuasa, nappuasa te uleng Sya'ban, nappuasa te uleng Ramalang. Jadi ada itu yang saya punya teman, ke sahabatku yang melakukan itu, dan itu makkuliah mopi biasa sibawa iya najama memang sampai sekarang masih mengamalkan itu. Itu puasa di 3 bulan. Tapi aja moi di, nasaba namo idi biasa Ramalangnge maddareke to. Kalau tidak mampu, iyanaro na amalanna. Tapi ga istighfar ta. Iya. Bahkan ada di penjelasan kalau ulama hikmah itu, ko ulama hikmah pakai ya. Juga para habaib juga biasa mengajarkan itu. Itu menulis Quran surah Sad ayat 45 pada malam 1 Rajab. Jadi, ko wenni siddinna Rajab, noki iyaro Quran surah Sad ayat 45. Itu, "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Itu ditulis di kertas. Nappa itaro okko onro dita. Biasa ko engka tase, yoki kuro dompe itaro. Ya ko laci onro di disimpan di situ. Menurut sebagian besar ulama yang menganjurkan doa ini, amalan ini, itu supaya tidak disulitkan, de namarejji dalle'na sampai 1 tahun ke depan. Itu. Jadi ada yang mengajarkan itu. Jadi itu Quran surah Sad ayat 54. Jadi ayat 54 ya. "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Sebenarnya engka tau panrita mengajarkan, makkeda iyaro makkunraie, ko tarimai di okko lakkainna, iyaro nabaca. Iya. Iya, iyaro nabaca ko mattarima dui, ko engka lakkainna malengi pampeangengi di, itu yang dibaca. Kemudian dibaca, "Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ma razaqtana." Iya. Jadi, napala manamo makkunrai iyaro? Deni apala, Bu? Tapala iyaro, itu doa itu yang istilahnya. Tapi itu tadi, kalau dalam ulama hikmah yang mengejar fadilah, engka tu mappaggurung iyaro na, maka ada ditulis di kertas putih. Kemudian itu malam 1 Rajab. Jadi, ya ko wenninna siddi Rajab, yoki iyaro. Kemudian kertas itu kita simpan di tempat uang. Iya, iyaro. Jadi itu salah satu istilahnya je iyaro, tafaul. Iya, sekaligus doa supaya orang itu dimudahkan rezekinya sampai 1 tahun. Dena marejjing, aga istilahnya, tidak susah uangnya. Iya. Itu sebagai doa. Itu kalau di penjelasan-penjelasan para ulama hikmah. Engka tu dena sepakat pakai makero. Tapi sebenarnya ini penting dulu saya sampaikan. Jimat itu, di makkedaki simak, biasa ajimat. Itu sebenarnya boleh dalam agama. Itu dibolehkan, bukan dilarang. Cuma ada hal-hal yang dilarang nanti. Iya. Engka tu aga-aga yattea. Makanya ada beberapa itu, Pak Bu. Saya baca di beberapa kitab, termasuk Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu mengajarkan huruf. Makkeda iya ko engka undangan melo laikiring, namitauki narekko de nalettu iyaro undangangnge, maka kita menulis tiga huruf angka itu di undangan itu, dan insya Allah itu undangan akan sampai ke orangnya. Iya. Jadi biasa rokangnge iyaro sura e biasa mega to palessei. Di situ ada dianjurkan menulis tiga huruf. Makkeda iya ko iya hurufu e yoki, itu Imamul Ghazali. Hujjatul Islam, sekelas Imamul Ghazali itu, hafiz Quran dan hafal hadis ribuan, itu membolehkan itu. Jadi, ulama kadang dulu itu saya, "Masa bisa pakai begini?" Lama kelamaan saya bisa tahu. Oh, ternyata ada memang tulisan-tulisan itu yang menjadi angka-angka rahasia. Termasuk iya biasa podangi, maka ada tujuh huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Gitu kan? Jadi engka pitu hurufu hijaiyah, iya de'e gaga ko suratul Fatihah tertulis, tidak ada di suratul Fatihah. Tujuh huruf itu ketika ditulis, kemudian disimpan, biasa makkeda kokki motoro'e, itu tidak akan dicuri. Iya ko ninnaui tauwe runtukeng. Itu istilahnya manfaatnya. Tapi kalau anu itu kan huruf. Iya, jadi ulama-ulama kita dari dulu itu sudah pakai yang seperti itu. Dan banyak yang menganggap itu adalah jimat. Nah, itu dibolehkan. Ulama-ulama dulu itu yang membolehkan. Cuma engka bahayana. Karena banyak orang musyrik gara-gara itu. Nah, itu makanya perlu diluruskan. Iya. Jadi akidah itu tidak boleh bergeser. Iya riasengnge akidah de nawedding lesse. Tette'i bersandar kepada Allah. Ketika ada sesuatu mengatakan ada manfaatnya, memang okko lalenna agamata tidak ada sesuatu yang diciptakan oleh Allah yang tidak memiliki manfaat. Iya ko makkedaki sininna mabberewe manfaat, engkai manfaatna musyrik maneng. Ai namotu manrewe musyrik to. Apa ko puraki manre messoki, musyrik to iya tu. Apa nanrewe pa messoki, manreki pabbura peddi ulu, napaja mapeddi ulu, musyrik to iya tu. Ya kan begitu. Karena kita bersandar, makanya jangan bersandar ke obatnya, jangan bersandar ke bendanya, tapi bersandar kepada Allah. Cuma kita meyakini bahwa segala sesuatu itu ada manfaatnya, tapi yang memberi manfaat, yang malengi manfaat itu adalah Allah. Makanya itu selalu kita mengatakan, sama kalau kita, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Iya ko maponcoe, "La haula wala quwwata illa billah." Tidak ada daya dan kekuatan. Berarti degaga elo ulleta idi rupa tauwe, kecuali hanya elo ullena Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya orang beriman itu ko makkeda biasa ko engka tau dipuji magini, langsung dia mengatakan, "Tidak. Hadza min fadli Rabbi." Ini semua dari Allah. Iya. Jadi iyanatu ampai ko mappahang ite, namo sempajang, namo teppe. Iyanatu nakkeda, jangan bangga dengan ibadah yang kita lakukan. Nasaba de namungkin to massempajang, narekko tania Puang Allah Ta'ala malengi teppe. Jadi yang ketika kita beribadah mesti sukkuruki. Magi na to sukkuru? Bukan berbangga, tapi bersyukur. Nasaba iyaro ampai to sukkuru, nasaba pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala berupa teppe. Namo iyatu tau massumbangnge de to namungkin massumbang ko tania Puang Allah Ta'ala malengi pappedalle sibawa malengi teppe. Jadi makanya de nawedding to bangga ko engka agaga ipigau. Tidak boleh kita berbangga. Istilahnya, apalagi ko lari lokko ni sombongnge. Wah, itu yang bahaya. Tapi kita dianjurkan bersyukur. Iyanatu ampai setiap puraki makkasiwiang, mesti kalimat alhamdulillah. Setiap melo ipammulai siddi agaga, awali dengan basmalah. Artinya dengan izin Allah kan. Nasaba Puang Allah Ta'ala mi yahe. To massempajang nasaba Puang Allah Ta'ala malengi teppe. Na aga bedana tauwe sibawa idi? Iyaro de'e nassempajang sibawa tau massempajangnge. Ciddimi, Pak, teppe mi bawang. Iya naicabu teppe'e, namo engka songko'e rapa ko taccabui teppe'e, degaga makasolang. Namo poto degaga songko'na ko engka teppe'na madeceng, kan makkiro. Jadi ini hanya pakaian, pakaian ini yang di luar. Cuma iya pakaiangnge engka to gunana. Engka to. Nasaba napangaruhi kehidupangnge, nasaba makkeda masa Pu Aji lo makkandang. Kan makkiro. Itu masa Aji lo boto. Ko napake songko hajina artinya, pakaian itu mempengaruhi juga supaya najagaiki. Iya ko malipani, massarubanni, nappa massongko. Tapi hati-hati. Narekko ipakeni sarubangnge, ipakeni songkoe, mallipani tau engka na tasbinna, hati-hatiki. Nasaba marejji tijagai. Iya ko tassalaki, maladde to tassalanna. Magi na maladde? Makkeda teaga je modelena, massaruba bawammi, itu bahayana. Tapi iya moko biasa-biasa mui, mabbaju kosa mi, massulara di tabami tekkeda, "Ah, tau makko memeng mi kapang." Iya moko massongko haji ni nappa massaruba mattasebbe, nappa lao makkandang Muhammad, la haula wala quwata illa billah. Jadi kuncinya itu. Jadi ulama kita dari dulu itu mengatakan menjaga. Iya. Jadi makanya juga itu hati-hati. Iyanatu ampai sitongenna termasuk imangnge isuro jagai pakaianna. Suro jagaiwi. Imam itu disuruh jaga pakaian. Bettuanna suro jagai pakaianna. Aja na tuli massulara ponco. Aja na tuli mabbaju biasa. Bahkan para ulama itu menganjurkan untuk tidak lepas dari penutup kepala. Iya. Pa tellu wita kokkoi penjelasan atau panrita, usahakan ina menutup kepala. Yang pertama adalah ketika kita makan. Iya. Jadi ko to manrero dianjurkan menutup kepala. Kemudian yang kedua, ketika buang hajat, usahakan ina tattutu ulu. Iya. Ketika buang hajat. Jadi ko kilalo WC we, usahakan ina tattutu ulue. Iya. Yo pui dikadeni den kata dena jampangi ro. Iya. Kemudian dalam melaksanakan ibadah seperti sholat itu hendaknya ditutup. Engka pakai imamah, aga senna telulu, ada yang pakai songkok, ada yang pakai kopiah, yang penting menggunakan penutup kepala. Iya. Jadi itu tiga ibadah anjuran, apa na? Tiga anjuran dalam, istilahna tellu onrong suroki tutui ulue. Magi nako buang hajat ite supaya dia menutup kepalanya, itu supaya tidak mudah hilang hafalannya. Ko engka gaga napala, dena magampang teddeng. Setidaknya tidak mudah hilang hafalannya dan juga dikuatkan ingatannya. Termasuk itu saya dapat itu di ilmu hikmah, ko to makkedde itu menyandarkan tangan kanan ketika sudah buang hajat, yaitu lima atau pattulekkeng, bunga iya gessang, pattulekkeng. Itu. Cuma ada larangan itu, beberapa larangan kalau di WC, termasuk de nawedding massikat gigi. Di pintu WC itu ndak boleh. Biasa tu engka tau massikat gigi ko pintunna WC. Itu jangan. Itu akan meninggalkan kemunafikan. Iya. Jadi itu bahayana. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, makkedami pemmali. Kalau dalam ilmu hikmah itu larangan. Karena dampaknya besar. Iya. Kemudian, yang kedua, upasangi onna makkedaka uleng Rajab adalah bulan ini yang dimaksud dengan bulan haram. Iyako uleng haram tu, iyako makkibbuai tae deceng, ipalleppi-leppi iya mala madecenna. Tapi iyako makkibbuai dosa, makko mato. Jadi sebenarnya ibadah yang dilakukan di bulan haram ini, di bulan Rajab nanti ini adalah ibadah yang istimewa. Jadi nasaba napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala appalanna. Karena itu masuk dalam bulan haram. Makanya upasengi aga amalan kaminang makanja, nomoro siddi onna istighfar, yang kedua puasa, yang ketiga sedekah. Iya. Jadi iya tellue ibadah, iya ko istighfar e, engka gurutta mappaggurungengngi makkeda jangan kurang 1000 istighfar. Apalagi anak-anakku yang masih di pesantren, masih muda, mesti tidak boleh, kalau santri itu tidak boleh kurang dari 1000 istighfar dalam sehari. Orang yang masih muda, ya ko umur 30 lai yawa, aja nakurang 1000 istighfar. Supaya ibukkarangi pintu-pintu dalle'na. Salawatnya biar 500. Namo 500 mi salawa, tapi ya ko istighfar aja nakurang 1000 dalam sehari. Kalau masih muda, iya mi ko matoani tauwe, 50 ni lai yase, pegaiwi salawatta, istighfar dibawa dibanding dengan salawat. Jadi lebih megai salawat e na iya istighfar e. Iya ko to macoana, nasaba ise'na salawat e barakka. Supaya ipabbarakka tu tongeng linoe, ipabbarakka i keluargata, anak-anak kita diberkahi, harta kita diberkahi, umurnya juga diberkahi, igampangettui moloiwi sakratul mautna. Iya. Jadi bisa dapat syafaat. Jadi iya ko macoani tauwe 50 ni lai yase, pegaini salawatta. Yase i salawat e na istighfar. Tapi iya ko malolo mopi, yase i salawatta, pegaiwi dibanding dengan, pegaiwi istighfarta dibanding dengan salawat. Jadi umur 40 ke bawah. Makanya anak-anak pesantren itu ya, yang masih ini, pegaiwi istighfar. Jadi makanja iya tu ko irutingkangi, penting makkibbuaki wirid, nasaba iya ko de to makkibua wirid, deni baca ko Mareppaki. Itu masalahnya. Makanya magi tau panrita naanjurkangi makkibbuaki wirid. Yasengnge wirid, itentukangi jumellana sikkiri'e, ipitte tu kega sikkiri ibaca yang ada hadisnya. Jadi itu kega sikkiri engka hadisana, engka mana? Subhanallah engka, alhamdulillah engka, la ilaha illallah engka, mana hadisana itu? Cuma jumellana ibaca, sibawa wettunna ibaca, ketika kita sendiri yang menetapkan, iyanaro riaseng wirid. Dan itu ditelatenkan, ipannennungengi. Jadi idi, misalnya maggalungngi, makkeda iya wettukku, weddingnga massikkiri istirahat, tette sekopi, okkopi ro tabacai. Jadi iyatu idi meni tentukangi wettunna sibawa jumellana. Iyako makkedani 11, 11. Iyako makkedaki 70, tapi tapannennungengi iyaro. Aja nakkeda 70 essoewe baja tellu mani. Sanna masagena-gena siwettunna nabaca si 300. Tennia iyaro, de nakkoro. Sikir umum iyatu. Jadi akkibuaki misalnya, setiap selesai sholat subuh ibacai istighfar e 50 atau ibacai 40. Setiap selesai sholat subuh tapannennungengi. Namo maga reppata tabacai. Tapi kecuali tallupaiwi. Tallupai bacai. Biasa tu engka puraki Allah, de usempa baca, ona wallupaiwi. Pada saat tingerang langsung tabaca. Langsung ni tabaca ko tingerangi. Aga naseng Nabitta, orang yang melupakan wiridnya, kemudian dia mengingat dan dia membaca saat dia mengingat, itu sama ketika dia membaca di saat dia menetapkan waktunya. Iyatu barakka'na ko engka wirid. Supaya magai terjagaki pole ko sikkirie. Jadi tapegai wiridta aja nasirupami. Ya, aja nakkada istighfar bawang. De. Misalna ko puraki massempajang subuh, ya ko mega wettu masagena wettue, wedding baca istighfar 100. Tapi istighfar yang paling bagus itu Sayyidul Istighfar. Cuma demi tulle baca 100 ko tau mareppa. Ko Sayyidul Istighfar. Makanya, ya ko Sayyidul Istighfar tabaca, namo akka tellumi atau akka pitu atau akka ciceng, tapi pannennungengi. Aja nakkada ibaca makokoe, baja de sinato sampa, bo, maka tanapa sinabaca de. Jadi usahakangngi setiap waktu. Aga gunana iyaro? Supaya kita terjaga dari sikir. Jadi supaya terjagaki. Makanya sikir sebelum dan sesudah sholat, sikir pagi dan petang, itu supaya iyaro tauwe de naleppa pole sikiri. Kan engka tau, Pak, de napada ko ahli sikir memang, de napada ko ahli sikir ya. Ada namanya itu ahli zikir. De metto nengka naleppa atinna massikkiri. Iyo po idi ko de panirulle dapi iyaro. To makkibuana, makkibuana jadwal, makkada iyana pura massempajang loro. Engka tu biasa wappagguruangeng. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim, akka 100 ko subui. Iya ko pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Iya ko pura massempajang assara, Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri. Itu masing-masing 100. Iyana riaseng wirid, Pak, Bu. Iya ko de tulle bacai 100, makkeda iya de usempa ko 100 i, 50 na. Iya ko de tusempa, namo 11 mi. Magi na made de 10. Makanja sikkiri e ko ganjil i. Iya. Makanja engka palabai 3, 7, 41, 77, kemudian 99, kemudian ada yang baca 100. Iya ko 100 biasa tu engka passiona. Seperti itu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Karena di 100. Nasaba nabacai Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Engka pake iyatu. Pada iyatu salawa'e, biasa ko nabaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sebenarnya itu sudah masuk ada satu salawat. Makanya ko nabaca 99 itu sudah cukup 100. Tapi ko napagennai 100 berarti 100 i ciddi. Begitu. Jadi itu ampai, sikir-sikir itu penting. Apalagi anak-anakku yang masih dari pesantren, Nasaba iya tu ko pesantren.